especially with the Mae yna bencampwriaeth arall nawr. A dyma ni yn y rhan gogleddol, pencampwriaeth y rhanfryd Cymreig i Gesig neu Ebolesi. Ac yn mynd ar bencampwriaeth arbennig yma, mae Cupid Hill Caprice. A gan Pritchard Simmons, y perchennog, mae'n siŵr, yn fwy na hapus wrth erbyn y wobr gyntaf. Y garden goch a'r hosglwm yna yn mynd adre at i hi. Well, it's a busy day again in the main ring on this Thursday. We've got charity passes, we've got parking passes.